tangge klembang phu atong abang pitumanda ning sama kardom pujer lo pitum ken YC songa hin pen pini nang litum nang chop haponang ko athela ke si Carbino Autonomous Council long non ka sulibom Carbino Autonomous Council le pugalo state government ong tala pusi sulibom malam pini litum abang sola mo putak serapan ka pachini ji hazin litum ke hang iglo alam thebang ke lapulo je Carbino Autonomous Council long keron ke backbenching lo ajat welfare schemes puno job aputhak puno award of contract aputhak puno alang litum ke labang so dadak long ke thedung nepotism son si klempon theklong lo kedam tangar ni tani litum labang so puthak ke council don ri athengno ta ni thongkep ni anba kopine dharna dolo setami PCM sarban resi memorandum pidam lo setami pinian ta apuson kang saipon thedam long le detlo khola so ta nang litum theklong po merit list phane panung kuksi Carbino Autonomous Council atum keplang ki phi adon narap tangka maha ki ong pechat atum hansi alang litum hansi RDP pon se Carbino long ma non apu answer kahino a situation nang lelo je kacharli pu ma si ladak long mag a value avedet ason mandelo Carbino Autonomous Council long kapinchong kupi poloma athema non nada Carbino Autonomous Council long ke merit basis pen le ajal ki pondal even in job and in contract nang lidun theklong ji ladak long bangke nepotism favoritism do uge klang daklo apen Carbino Autonomous Council ke non ke nepotism industry ason si manik datlo labang so puthak nilitum kachechak un isi gidam tani ta nitum isi yang ton bang chibi bom lo lapen rangjilani bang setame nitum kang sailong letike chosong bom jilang kusi nilitum atu midik setame isi nilitum kachesong ji phan asin ton kachibi ji phan nilitum DC office on setame DC office lapen SP office on setame isi information paledam lo foot march ke doji phan from Manja to Dipu foot march kam memorandum submission alo bang ke lahen lo lage DC ban gipia lo isi bang ke SP ban gipia lo information alo bon satame non la so bang so sarkar mane BJP sarkar la onset khailo lo la onset fascist lo non ke freedom of expression la pen freedom of assembly la pen freedom of movement mane fundamental rights phansi alang litum ke amman pibe de lo mane ke cartel ji phansi pijo pen kabor ison si alang litum mandel lo ang thek ban ke lahai hen lo nilitum ke dam tangar ni bang pilo sarame alang litum bang ke ko pilo nai tu ke permission nangji pusalang litum nang pulo permission abi te nang litum dharna claim nong le pusalang litum nangi pu la silabang so puthak nilitum ki pukang tung bang ke alang litum kona aron kona ain pensi labang so aron alang litum ka pinchong lo athema nilitum lang thek do la ka Assam Police Act polo 2007 aninkan la dakong ke pulo permission hunting ai tanang ne dharna pan ke la just information mate intimation isi pilok ta chok pusalang nitum Assam Police ek long ta la puson kabonai pon lo la that constitutional law lagi isi book lo fundamental rights article 19 pula dak long ke tok do lo je permission nang ni pula son na taxi boy pisa me alang litum kroi la bangso sarkar ka chpere alang litum ase chibidat na pojoni sa aphong lahai mi power misuse la pen power alang litum abuse munit atum bhan la fundamental rights ka suppress fancy alang litum bor ilo kedam tangani ta nilitum sopotha isi RTI da pilo DC office long je dharna ke do phan alang litum aron permission nangji busalang litum kanije pon phom tinda asa permission nangji ma nang ni ma litum DC office phan kedam tang 9/9/2022 ani arjupon lo ahok pe na permission nangji ma sera me pinia nianta alang litum nang thak thedelo lapen labang su nang thak thede pe nilitum non mathana koklo alang litum long lapuson aron avi ase ahok aron le dolo potang te alang litum prabjin pen drat ahong jailong alang litum chipakang hidak lo lapuson aron ka pinchong tabra pen rat phan ki ther ke hap lahaya men permission silong ke nona mat ke each and every department la 30 department ong thedung nepotism do ke anu tinta lage chinilo open secret lo muthe ratum chasong a hede ko a joine si solam ke deep joy yang nak ason sim mandet lo lapen alitum lang namik tha laba non ke kachali du o tum da pinandu lo karbi tum hakoso na lilo non ke MA BA nang pas lapen PhD atum ta dulo bon satame alang litum ke pinier na job long le ke long e ko malo ke plan ki phi latum si job ke long ji non karbing long isia jutang lang nu ason senang mandet lo driver asopo ke driver ma sima han ki jora sopo ke han ki jora sopo sima lapen inut officer asopo inut officer sima lapen inut CM asopo ke nani akapek thedung ar pusi la puson ke deng pon se theklong thekponong lo lai ko people lo podami plo te la ke isi nepotism akamcha la pusi pudang kok to la se rada pan ke chuning ri bang ke until unless nepotism
dotik ke karbiarat ke cing turun elo la sila bang so fight long lagi nilitum pukali lo muthi si kei kereng nang si pupan si anutin sarme che song nang po ili che chap dun joy puke change bangun elo la bang so aputhak ke aku non nalitum theklong po aja ka tumang ke non risu jang dum ke sakuri ki joktun selat la person da dolo mate discourage da la ningi bison man da alang litum ke non mang ke just for petty jobs just for survival ke reng phan alang litum ke Delhi Mumbai la person chongda dam lo hoda ka chongda dam pe nilitum ko pilo theklong ke hoda ka chongda dam pen ke ko pilo theklong ke occupy ke lang no pe mane thilot mane thengbo la person se do la si job phan lok da karbiarat karbi khai karbi risu jang ki duk de ke boy da to bangol no chinang la ke chi pik nang lang ma chi dera physical carbing no autonomous council a CEM MP tum amek prangjima labang si la si pulo dolo enough is enough che chak do lo non ke risu ejang tum ma thunang po arona tengpen ilitum che song na po la pen la DC SP la pen chengnok la government atum non e phana ki ber the permission po men pen nane fundamental rights na pa exercise long de labang ini tum kroi kre athema labang ke totally si aron kali unconstitutional la pen la totally si illegal abuse of power ko sinilitum punang ko